Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdal hamidin hamdal syakirin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين وعمر نهضة الوطن الدينية الإسلامية على مذهب أهل السنة والجماعة إلى يوم الدين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فضيلة الشيخ شيخنا الكريم الشيخ عبد العزيز الشهاوي الحسيني متعنا الله بطول حياته ونفعنا بعلومه في الدارين آمين، والمشايخ الكرام مشايخ معهد دار القرآن والحديث المجيدية الشافعية والحفل الكريم. اسمحوا لي يا سيدي في البداية باسم النهضيين والنهضيات، باسم الطلاب والطالبات بمعهد دار القرآن والحديث المجيدية الشافعية، نرحب بحضوركم، نرحب بكم في هذا المكان المبارك. وهذا المكان هو المكان الذي لازم فيه شيخنا مؤسس نهضة الوطن الدينية الإسلامية مولانا الشيخ محمد زين الدين بن عبد المجيد، لازم فيه شيخنا لتدريس تلاميذه سنينا طويلة. فقد أمضى شيخنا مربي أرواحنا في هذا المكان أكثر من 50 عاما لتدريس التلاميذ والتلميذات الطلاب والطالبات، فتخرج في هذا المكان كوادر حملة العلم وحملة الدعوة، وانتشروا ونشروا لواء أهل السنة والجماعة في ربوع البلاد والحمد لله. فأهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذا المكان، فرحنا وسررنا ونتمنى لكم دوام الصحة والعافية والسلامة يا سيدي، ونشكركم مرة ثانية وجزاكم الله خيرا كثيرا، وننتظر من فضيلتكم الدرر والغرر فأتحفنا، وجزاكم الله خيرا كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحباب، يسعدني أن أكون بين أيديكم بدعوة كريمة من نهضة الوطن فضيلة الدكتور محمد من نسل الكرام، جزاه الله خير الجزاء وجزاكم الله خير الجزاء. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى الديون وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم، وعلى آله وصحبه كل لمحة ونفس عدد كل معلوم لك. اللهم اجعلنا بشرعك عالمين، آمين، وبما علمنا عاملين، وفي عملنا مخلصين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بحكمتك، وانشر علينا رحمتك، وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق فضيلة الدكتور محمد
والقائمين على نهضة الوطن جميعا والحاضرين جميعا إلى ما فيه رضاك، وأعنهم على ما يسعدهم في الدنيا والآخرة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. هذه الآية الكريمة لا اتصال بما بعدها وما قبلها. ومما قيل في سبب نزولها أن عبد الله بن سلام كان حبرا من أحبار اليهود فأسلم، فأراد أن يحرم الإبل ويعظم السبت فنهي عن ذلك. وقيل فيها أنها مرتبطة بما قبلها وما بعدها. أيها الأحباب، لا بد لنا أن نجتمع ولا نتفرق. لما نزل قول الله تعالى إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون، قال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم على ما نفترق، على ما نختصم، على أي شيء نختصم؟ وديننا واحد وربنا واحد ورسولنا واحد وكتابنا واحد، ولكن أبى الشيطان إلا أن يفرق بيننا ويحدث بيننا فرقا وفرقا كثيرة كلهم بكل أسف على الباطل. لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما أخبر أن اليهود افترقت 70 فرقة والنصارى افترقت 71، قال ستفترق أمتي أكثر من ذلك، واحدة على الحق والباقي على الباطل. قالوا يا رسول الله ما هي؟ قال ما أنا عليه وأصحابي. بسم الله. Bismillahirrahmanirrahim. Di awal tadi bapak-bapak dan ibu-ibu, saudara-saudara sekalian, beliau menyampaikan kesyukuran, bertahmid dan bersalawat, dan juga membaca salatun nariyah yang juga menjadi bagian dari amalan hizib kita. Selanjutnya beliau tadi menyampaikan tentang satu ayat di dalam Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis silmi kafah wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Intinya adalah bahwa sebagai umat yang Tuhannya satu, nabinya satu, kitab sucinya satu, dan pokok-pokok agamanya satu, maka kita harus tetap menjaga kekompakan kita. Dan itu pula yang disampaikan oleh Rasulullah SAW, mengingatkan kepada umatnya. Seiring dengan semakin banyaknya manusia yang masuk ke dalam agama Islam, maka akan banyak sekali pemahaman-pemahaman yang tumbuh di tengah-tengah masyarakat. Nabi SAW ingatkan bahwa di kalangan umat-umat sebelum kita itu juga banyak terjadi perpecahan. Kelompok-kelompok pemahaman yang satu sama lain itu saling membelakangi, bahkan saling memusuhi. Maka Rasul SAW memberikan satu ukuran di tengah-tengah perbedaan atau beragamnya pandangan, paham-paham keagamaan, maka Rasul menyampaikan hendaklah kita berpegang pada apa yang disampaikan oleh Rasulullah SAW, yaitu yang selamat adalah ma ana alaihi wa ashabi, yaitu mereka yang ana alaihi wa ashabi, aku berada pada pemahaman itu, dan demikian juga sahabat-sahabatku. Dengan kata lain, tuntunan Rasul, kemudian tuntunan sahabat, pemahaman Rasul, pemahaman sahabat yang dijelaskan oleh para ulama, itulah yang menjadi pegangan kita. Disitulah terletak keselamatan insyaallah. Fadhal. التفرقة
أضر شيء، وهي من أتباع الشيطان، من اتباع الشيطان. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا فرقا، كل فرقة تظن أنها على الحق، وليس الأمر كذلك، بل الحق مع الفرقة المتبعة لكتاب الله والتابعة للأئمة الأربعة: الإمام مالك، الشافعي، وأحمد بن حنبل، وأبو حنيفة. وأئمة كالشافعي ونحوه كانوا على 6 خصال كملة: زهد، صلاح، والعبادة، علمهم بعلوم عقبى نافعات للملا، وكذا الفقاهة في مصالح ديننا، وإرادة بتفقه رب العلا. انتبهوا، فرقوا دينهم وكانوا شيعا أحزابا، عشرات الأحزاب. والقراءة الأخرى: إن الذين فارقوا دينهم، فهم لما فرقوا دينهم وكانوا شيعا ماذا حدث لهم؟ فارقوه، لأن الحق مع واحدة فقط، وباقي 70 أو أكثر على الباطل. إذن فهم لما فرقوا الدين وتفرقوا وجعلوا نفسهم شيعا فارقوا. Beliau menyampaikan kepada kita penegasan dari yang telah disampaikan sebelumnya, bahwa bisa saja dan yang kita dengar semua kelompok-kelompok mengatakan bahwa dialah yang benar, namun tetaplah menggunakan kaidah, menggunakan ukuran yang Rasulullah SAW sampaikan, ma'ana alaihi wa ashabi, yaitu yang sesuai dengan kitabullah, sunnah Rasulullah SAW, yang dijelaskan oleh para a'immah, para imam-imam mujtahid, khususnya dari mazhab yang 4. Karena beliau-beliaulah yang mengintisarikan, yang menyusun dengan tertib, sehingga pengamalan-pengamalan keagamaan kita dapat kita laksanakan dengan sebaik-baiknya. Innal ladzina faraqu دينهم لما فرقوه اختلفوا عشرات الفئات، صار الحق مع فئة واحدة والباقي مفارقون للدين. إن الذين فارقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا النداء يا أيها الذين آمنوا، هذا جرت عادة الله سبحانه وتعالى في كتابه، كل نداء بيا أيها الناس كان دليلا على أن هذه السورة مكية، ويا أيها الذين آمنوا مدنية، ولكن هذا جري على الغالب، فإن أول نداء في القرآن الكريم في سورة البقرة: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الذين آمنوا، النداء هذا بمثابة المؤمنون، كأنه قال يا أيها المؤمنون، وخصهم بالذكر لأنهم هم المستفيدون، لأنه تعالى ذكر قبل هذه الآية فرقتين: فرقة في غاية الضلال، وفرقة في نهاية الهدى والسعادة. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا
ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. هذا شر الناس. تعال انظر بقى صهيب لما ترك ماله، لما ترك ماله وهاجر إلى رسول الله. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. ثم جاء هذا النداء المبارك: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا. والدخول في الشيء حسيا كان أو معنويا معناه أن يدخل حتى يحيط به هذا الشيء. دخلت البيت إذا كان في المعنى دخلت الدين، دخلت القرية، وهكذا. في السلم بقى، السلم والسلم قراءتان في السبعة، وفتحك سين السلم أصل رضا دنا. السلم والسلم يعني الإسلام جميعه، لا تتركوا شيئا أو ادخلوا كلكم في الإسلام كافة، حال يعني جميع الإسلام. ادخلوا في السلم كافة. التطرف والانحراف والآراء التي زينها الشيطان ويقولون بدعة ويقولون كذا وكذا. فسر الإمام الشافعي البدعة، قال الشافعي رحمه الله: هؤلاء المتطرفون الذين يقولون على كل شيء بدعة، حتى يمكن لبس مش عارف ايه بدعة. يقول الشافعي: البدعة ما خالف الكتاب والسنة والإجماع والأثر فهو بدعة، وكل ما وافق الكتاب أو سنة أو قياسا أو أثرا فليس ببدعة. تفضل. Beliau menjelaskan tentang ayat ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kafah. Ayat ini didahului dengan Allah Ta'ala membagi manusia itu menjadi dua dalam hal bagaimana mereka menyikapi kebenaran. Yang pertama, yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidullaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam. Orang yang selalu berbuat kerusakan di atas bumi, selalu berbuat kerusakan, merusak baik fisik maupun yang non fisik. Tapi kalau mereka diingatkan, justru mereka mengatakan bahwa mereka lah yang benar. Jadi sombong dalam kebatilan. Ini yang pertama. Lalu yang kedua, sebaliknya, wa minan nasi may yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah wallahu raufun bil ibad. Ada juga manusia, kata Allah, yang menebus dirinya untuk mendapatkan ridho Allah. Siapa itu? Beliau tadi menjelaskan salah satu sahabat Rasulullah SAW, Suhaib, Suhaib Ar-Rumi, yang meninggalkan semua yang dia miliki ketika diberikan pilihan mau beriman kepada Allah, mau mengikuti Rasulullah, atau tetap kamu punya harta ini. Di ultimatum dia memilih untuk tetap bersama Nabi kita, Nabi besar Muhammad SAW. Lalu setelah dua ayat ini disebutkan oleh Allah Ta'ala, maka kemudian ada pengingat dari Allah khususnya kepada orang-orang beriman. Ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis silmi kafah. Kalau memang sudah beriman, maka beriman dengan benar, dengan cara
berusaha melaksanakan ya, tuntunan-tuntunan agama itu dengan seutuhnya. Maka di sini digunakan kata udkhulu, masuklah. Beliau tadi mengibaratkan seperti orang masuk ke dalam rumah, maka itu artinya dia betul-betul di dalam rumah itu. Ya. Jadi ada ihatoh, ya, bukan setengah-setengah, ya, bukan ragu-ragu, tapi dengan sepenuh hati. Maka itulah yang menjadi pegangan kita, ya, melaksanakan tuntunan-tuntunan semaksimal yang kita mampu dan dengan sepenuh hati, dengan keikhlasan. Kemudian beliau tadi menyampaikan tentang betapa banyaknya hari ini, ya, saat-saat ini, akhir-akhir ini, orang-orang yang cepat sekali mengecap segala sesuatu sebagai bid'ah. Apa saja yang dilihat sesuatu yang baru, ya, yang tidak ada pada zaman Rasul, itu dihukumi bid'ah yang sesat. Nah, beliau menyampaikan bahwa para ulama sudah menegaskan, dan beliau mengutip tadi Imam Syafi'i, bahwa yang namanya bid'ah, sebenar-benar bid'ah itu adalah ma khalafal kitab was sunnah wal ijma' wal athar, yaitu sesuatu yang piwal, ya, membelakangi Al-Quran, membelakangi hadis, melanggar ijma' para ulama, dan menafikan athar yang datang dari para sahabat. Kalau tidak melanggar 4 hal itu, ya, maka apapun yang baru, selama dia tidak melanggar Al-Quran, tidak melanggar sunnah, ya, tidak menabrak qiyas, tidak menabrak ijma' ulama, dan juga tidak bertentangan dengan asar-asar dari para sahabat, maka itu bukanlah termasuk bid'ah dalam makna istilah. Dengan kata lain, pengamalan-pengamalan yang diajarkan oleh para ulama, ya, termasuk yang diwariskan oleh guru kita Maulana Syekh, ya, membaca hizib, sholawatan, berzikir pada sholat, dan semua, ya, amalan-amalan itu tidaklah termasuk bid'ah yang dolalah, bukanlah termasuk bid'ah dalam istilah, ya, agama, walaupun secara bahasa dia sesuatu yang baru. Kenapa? Karena tidak bertentangan dengan Al-Quran, tidak bertentangan dengan hadis, tidak bertentangan dengan ijma' ulama, dan juga tidak bertentangan dengan asar dari para sahabat dan juga tabi'in. إذن البدعة كل ما خالف كتابا أو سنة أو قياسا أو أثرا صحيحا. أما الشيء إذا كان أصله في الشرع الاستحباب، يقول الإمام النووي رحمه الله: إذا كان الشيء أصله في الشرع الاستحباب ففعل في وقت وترك في وقت فلا يكون بدعة. بعض الناس المصافحة عقب الصلوات يقولون عنها بدعة، ولكن ننظر إلى أصل المصافحة. النووي في الأذكار: المصافحة أصلها في الإسلام الاستحباب، المصافحة السلام، فلا يكون فعله بدعة. كذلك زيارة الأولياء أو الصلاة في المساجد التي فيها أضرحة، بل الصلاة في المقابر. الصلاة في المقابر لا مانع إذا كان المكان طاهرا أن تصلي. الشيخ الخطيب الشربيني في الإقناع في أول الخطبة يقول: فاستخرت الله تعالى بعد أن صليت ركعتين في مقام إمامنا الشافعي. ويقول الإمام الشافعي
رحمه الله أثناء كان موجود في العراق: إني لآتي قبر أبي حنيفة وأزوره، وإذا عرض لي شيء أتيت قبر أبي حنيفة وزرته وصليت ركعتين وتوسلت به إلى الله فيقضي الله حاجتي. Beliau menjelaskan bahwa apabila suatu pekerjaan itu hukum asalnya adalah istihbab, artinya memang disunnahkan, maka perinciannya ya, dalam bentuknya yang beragam itu bukan bid'ah. Contoh, berjabatan tangan atau salaman itu hukum asalnya adalah sunnah. Jadi Rasulullah SAW ya, menyampaikan di dalam beberapa hadis ya, bahwa itu adalah satu yang baik. Maka ulama mengatakan hukumnya sunnah. Karena itu, ya, kapanpun kita salaman berarti menunaikan sunnah salaman itu, termasuk salaman ba'da sholah. Walaupun secara persis, ya, tidak pernah dilazimkan ya, oleh Rasulullah SAW seperti itu, ya, tetapi sudah masuk dalam perintah yang umum. Jadi kalau sudah perintah umumnya ada, maka perinciannya itu dipersilahkan. Yang penting sesuai dengan adabnya. Nah, beliau menyampaikan tadi termasuk juga ziarah kubur, ya, kubur orang-orang soleh. Kan di dalam hadis ada ungkapan Rasul, fazuruha, kita dipersilahkan berziarah kubur. Maka ziarah kubur itu sunnah, ya. Nah, termasuk ziarah kepada makam orang-orang soleh. Nah, beliau sampaikan tadi di dalam muqaddimah dari kitab Al-Iqna', pengarangnya yaitu Al-Khatib Syirbini menyampaikan bahwa saya menulis buku ini setelah saya istikharah di makam Imam Syafi'i. Ya. Saya ziarah Imam Syafi'i dan saya istikharah. Ya. Kemudian Imam Syafi'i juga beliau mengatakan bahwa kalau ada masalah saya datang ke makamnya Imam Abu Hanifah dan saya sholat 2 rakaat di situ, lalu kemudian saya bertawasul kepada Allah dengan Abu Hanifah, berdoa kepada Allah tapi dengan berkah Abu Hanifah. Artinya apa? Berziarah kepada makam para ulama, aulia itu minal mustahabbat, termasuk sesuatu yang disunnahkan. Insya Allah berpahala besar. طبعا لا سعادة لنا في الدنيا والآخرة إلا في اتباع رسول الله صلى الله عليه وسلم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، كانوا يقتدون به في العادات، يعني طعامه، شرابه، مشيه. فرسول الله صلى الله عليه وسلم هو العصمة لنا. بالمقابل ولا تتبعوا خطوات الشيطان طرائقه ووساوسه وتزيينه إنه لكم عدو مبين. والله حذرنا من اتباع الشيطان بآيات كثيرة وأعلمنا أنه عدو لنا، فقال تعالى: إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. وقال تعالى: الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء
وهنا يقول في الآية الكريمة: ولا تتبعوا خطوات الشيطان طرائقه وتزيينه ووساوسه. وهي لا تنحصر، وساوس الشيطان كثيرة جدا وحيله كثيرة جدا لا تنحصر، منها أن يزين للإنسان الدنيا والشهوات وقطع الأرحام والاعتداء على الناس، كل هذا من تزيين الشيطان. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم، في الإسلام جميعا، ولا تتركوا منه شيئا، فإنكم إن تركتم منه شيئا ضللتم، كما قال عبد الله بن مسعود: فإن الله شرع لنبيكم سنن الهدى، وإن من سنن الهدى وإن الصلاة في الجماعة، وإن من سنن الهدى الصلاة في المسجد التي تقام فيه الجماعة. لا داعي للآراء المنحرفة، لا داعي للاتجاه المنحرف الذي يزينه الشيطان بعيد عن الأئمة الأربعة، وبعيد عن أهل السنة والجماعة، وبعيد. والتصوف بالمناسبة، بعد إذن حضرتك كلمتين برضه، التصوف يا أبنائي علم كسائر العلوم، في كتبه المؤلفة، منها منظومة المليباري حوالي 189 بيت في غاية الروعة، يقول في مطلعها: الحمد لله الموفق للعلا حمدا يوافي بره المتكاملة. ويقول: من رام أن يسلك طريق الأولياء فليحفظن هذه الوصايا عاملة: حث على التوبة، الزهد، القناعة، حفظ الأوقات، المحافظة على السنن التي جاءت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. ويقول الشافعي رحمه الله: فقيها وصوفيا فكن ليس واحدا. فبالفقه تصح الأعمال الظاهرة، أعرف كيف أصلي وأصوم. وبالتصوف تزكية القلب. فقيها وصوفيا فكن ليس واحدا، فإني وحق الله إياك أنصح، فذلك قاس لم يذق قلبه تقى، وهذا جهول كيف ذو الجهل يصلح. Beliau mengingatkan bahwa Sunanul Huda artinya petunjuk-petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu hari ini, saat ini bisa kita lihat pada tuntunan dari imam-imam mujtahid, ya, khususnya imam yang 4. Jadi kalau kita mengamalkan tuntunan atau fiqh Syafi'i, itu Sunanul Huda. Jadi Sunanul Huda hari ini, selain tentu ada di dalam Al-Quran, hadis, sirah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, itu ada di dalam ajaran dari imam yang 4. Beliau juga menyampaikan bahwa penting untuk melengkapi lahir dan batin di dalam berislam. Dengan fikih kita bisa tahu bagaimana cara beribadah, kaifiyat sholat, ruku, sujud, semua rukun, syarat dan semua. Demikian pula ibadah-ibadah yang lain. Dan dengan tasawuf kita bisa membersihkan hati kita. Maka dua hal ini tidak boleh lepas, fikihnya dan tasawufnya, lahir dan batinnya. Itu inti dari pesan Imam Syafi'i
yang tadi disampaikan oleh beliau. Sebelum beliau menutup, ya, jadi saya ingin memperkenalkan beliau sedikit ya, karena saya lihat Sida agak bingung ini siapa yang ngomong. Nah, jadi beliau adalah seorang ulama besar ya, dari Al-Azhar Syarif, yang juga merupakan Syekhus Sadati Syafi'iyah di Mesir. Beliau adalah pemimpin dari ulama-ulama Syafi'iyah yang ada di Mesir hari ini. Beliau mengajar murid-murid yang datang dari mancanegara, termasuk dari Indonesia. Banyak murid-murid beliau dari Indonesia ya, yang merupakan mahasiswa Al-Azhar itu mengaji juga kepada beliau ya. Termasuk yang utama adalah mengaji fikih Syafi'i. Kenapa beliau menjadi atau disepakati sebagai Syekhus Sadati Syafi'iyah? Karena memang beliau memegang sanad ya, fikih Syafi'i yang termasuk paling utama di Mesir, dan beliau yang tersisa dari tidak banyak ya, masyayikh yang betul-betul istiqomah terus menerus mengajarkan dan mendidik para tulab dan thalibat ya, untuk memahami fikih Syafi'i. Pentingnya kita bermazhab ya, bukan berarti jumud ya, tetapi bermazhab itu sesungguhnya adalah cara kita mengamalkan tuntunan Islam yang paling bertanggung jawab ya. Karena mazhab itu adalah curahan pemikiran dan ijtihad dari para ulama yang memang ahli, bukan seperti kita ya. Nah, beliau alhamdulillah wa syukrulillah, kalau kita lihat dari sanad beliau ya, dari Imam Syafi'i terus sampai Imam Muzani, lalu Abu Qasim Al-Anmati, Abu Abbas Al-Baghdadi, Abu Ishaq Al-Mawarzi, Abu Hasan Al-Masarjisi, Al-Qadi Abu Tayyib At-Tabari, Abu Ishaq Al-Syairazi, Abu Ali Al-Faraqi, Abu Sa'id bin Abi Asrun, Abdurrahman bin Syahrazuri, Uthman bin Abdurrahman Asy-Syahrazuri, Ibnu Salah, Abu Hafs Imam An-Nawawi, Imam Al-Ala bin Al-Athar, Imam As-Siraj Al-Balqini, Imam Abdurrahman Al-Iraqi, Abdurrahim Al-Iraqi, Imam Ahmad bin Abdurrahim Al-Iraqi, Imam Jalaluddin Al-Mahalli, dan Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Lalu turun kepada Imam Zakaria Al-Ansari, lalu turun kepada Imam Ibnu Hajar Al-Haythami, Imam Ibnu Hajar Al-Haythami, dan Imam Syamsuddin Ar-Ramli. Lalu turun kepada Imam Ali Az-Zayyadi, lalu turun kepada Imam Ahmad Al-Bashbishi, turun kepada Imam Ahmad Al-Khalifi, turun kepada Imam Abdullah Asy-Syarqawi, lalu turun kepada Syekhul Islam Ibrahim Al-Bajuri. Nah, di sini alhamdulillah wa syukrulillah, dari Syekhul Islam Ibrahim Al-Bajuri, di antaranya itu ada 3 muridnya ya. Murid yang pertama itu ada Imam Muhammad Nawawi Al-Bantani Al-Jawi ya, Syekh Nawawi Bantani Al-Jawi. Dari beliau turun kepada Hadratus Syekh Hashim Asy'ari, lalu turun kepada Syekh Ahmad bin Syuaib Al-Sarani Al-Jawi, dan turun kepada Syekh Al-Maghfurlah
Maimun bin Zubair. Syekh Maimun bin Zubair, Kiai Maimun, Allah yarham. Itu satu. Ya, dari Syekhul Islam Ibrahim Al-Bajuri kepada Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani. Lalu ada murid lain dari Syekhul Islam Ibrahim Al-Bajuri, yaitu Syekh Muhammad bin Ibrahim bin Abdullah Al-Arabi. Ya. Lalu dari beliau turun kepada Syekh Abu Ali Hasan bin Muhammad Al-Masyad. Lalu dari beliau turun kepada Maulana Syekh Nenek dah Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Zainuddin bin Abdul Majid Al-Fanshauri. Ada murid satu lagi dari Syekhul Islam Ibrahim Al-Bajuri, yaitu Syekh Umar bin Ja'far Al-Shabrawi. Turun kepada Syekh Abdul Majid Asy-Syahawi. Lalu turun kepada Syekh Abdul Hamid Asy-Syahawi, dan yang sekarang turun kepada Syekh Abdul Aziz Asy-Syahawi. Jadi dari Syekhul Islam Ibrahim Al-Bajuri itu menurunkan, ya, para masyayikh, di antaranya Hadratus Syekh Hashim Asy'ari dan Syekh Maimun Zubair. Lalu Maulana Syekh Nenek Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Zainuddin Abdul Majid, dan satu lagi adalah beliau yang masih hidup, Syekh Abdul Aziz Asy-Syahawi. Alhamdulillah. Artinya apa? Silaturahim beliau juga adalah silatul ilmi, ya, menghubungkan jalinan ilmu, ya, dari para ulama salaf yang tadi susunannya, ya, saya sudah bacakan, mulai dari Imam Syafi'i turun ke muridnya Imam Al-Muzani, terus turun kepada Syekhul Islam Syekh Ibrahim Al-Bajuri. Lalu dari situ ada satu jalur, ya, kepada Syekh Nawawi Al-Bantani, satu jalur kepada Syekh Hasan Muhammad Al-Masyad, dan satu jalur kepada Syekh Abdul Majid Asy-Syahawi yang merupakan kakek beliau, ya. Jadi satu jalinan, dan semuanya insya Allah silsilatun mubarakah. Kita doakan mudah-mudahan beliau dipanjangkan umur, disehatkan, dan mulai nanti sore atau nanti malam itu beliau akan membuka dars di sini di Mushola Al-Abror, kitab Bulughul Maram, ya, tabarrukan. Ya, tentu tidak bisa kita khotamkan karena kitabnya besar, ya, butuh cukup lama, tapi tabarrukan. Mudah-mudahan beliau nanti berkenan untuk mengijazahkan, ya, apa-apa yang beliau berkenan untuk diijazahkan nanti sore atau nanti malam mulainya. Ya, kalau tidak salah jadwalnya nanti sore, ya, jam 5 kalau tidak salah, pembukaan sebentar, lalu sebelum maghrib selesai, kemudian nanti besok pagi disambung, ya, besok pagi disambung sampai zuhur. Insya Allah zuhur selesai, kita selesaikan, ya, sebenarnya sampai malam, tapi tidak usah, ya, beliau ini terlalu mahal untuk dibikin capek gitu, ya, tidak boleh dibikin capek. Jadi kita tabarukan saja. Besok pada zuhur selesai, nanti Syekh Abdul Aziz akan bawa beliau ke Sembalun, ya, untuk melihat. Ana ukhbirhum bi annakum satatajawwaluna ila Sembalun, ya, yafrahun, ya, ya'rifuna anna Sembalun mantiqah jamilah. Jadi saya sampaikan, ya, alhamdulillah, mudah-mudahan beliau sehat walafiat, ya. Syukur beliau mau keluar dari Mesir, ya. Kita tidak tahu lagi kapan beliau mau keluar dari Mesir, ya, karena sejarahnya hampir-hampir ada awal marah takhruj min Masr wala أول مرة لا خرجت بس كثير على Asia لا آسيا awal marah Asia. Ini pertama kali beliau ke Asia, ya. Jadi pertama kali beliau ke Asia, pertama kali beliau ke Indonesia, dan tempat pertama di Indonesia adalah di Mushola Al-Abror. Alhamdulillah. Jadi mudah-mudahan ini membawa kebaikan untuk kita semua, dan yang paling penting bapak-bapak dan ibu-ibu, saudara-saudaraku, adalah kalau kita lihat ulama, ya, kita tidak sekedar berbahagia sekedar dengan melihat wajahnya dan cukup, tidak. Walaupun itu sudah sesuatu yang istimewa, kan? Melihat wajah seorang ulama itu adalah satu jalan kebaikan untuk kita. Tapi tidak boleh cukup seperti itu, ya. Ketika beliau datang
maka kita jadikan kedatangan beliau ini selain nanti kita mengaji adalah untuk belajar ya, dari himmah seorang yang berilmu, bahwa walaupun usia beliau sudah cukup lanjut ya, hampir 80 tahun, tapi demi ilmu beliau bersedia untuk musafir puluhan jam ya, untuk datang ke Indonesia. Tadi pagi juga saya membersamai beliau dari Jakarta, pagi jam 5 kita sholat di pesawat. Beliau sholat di pesawat. Saya minta beliau sholat duduk aja Syekh, nggak mau, saya maunya berdiri katanya. Jadi sholat berdiri ya, beliau sholat berdiri ya, walaupun berdiri itu bukanlah sesuatu yang yang rukun sifatnya ya, dan kalau memang situasi harus duduk ya boleh duduk, tapi beliau tidak mau ya. Itu menunjukkan bahwa beliau selalu berusaha memberikan yang terbaik kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang harus kita pelajari ya, bahwa amanah ilmu nih, anak-anak mahat banyak hadir di sini kan, tulab tolibat, amanah ilmu anak-anakku ya. Jadi menjadi tulab tolibat mahat, menjadi kader-kader Maulana Syekh itu bukan sekedar berbangga, wah kita sudah ngaji, tidak, tapi menjadi kader artinya kita siap untuk mengemban amanah ilmu. Kita baca Fatihah untuk beliau, mudah-mudahan Allah sehatkan, afiatkan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Nakhtim bid-du'a. Naqra awalan doa usaka. Rabbana anfa'na wa ba'din takhtim bidu'aikum. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabatin lana fi dini ma'a ahli al-qatri unsa wa zakar, Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama, warzuqil kulla halalan daiman أتقياء علماء ناظر بالخير ونكفى كل شر، ربنا أصلح لنا كل الشؤون وآخر بالرضا منك العيون كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر السر أنت أكرم من ستر، ربنا يا ذا الجلال والمنان انشرا لي وأنا ذات الوطن هدائما من الفتن وليا رجالها على السنن، وانصر عنهم في العشايا والبكر يا ذا الجلال والمنان انشرا لي وأنا الوطن، واحفظا هدائما من الفتن واهديا رجالها على السنن، وانصر عنهم في العشايا ربنا يا ذا الجلال والمنان انشرا لي وأنا ذات الوطن، واحفظا دائما من الفتن واهديا وانصرا في العشاء وصلاة الله تشى المصطفى من إلى تمن فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرف، وعلى الصعب المصابيح القرر، أمررتك فانصبحت فيها الحصى وأروت الجيش بما إنهم معاشي ومعادي، وعلى ذريتي وباطني وظاهري، أمررتك فانصبحت فيها الحصى وأروت الجيش بما إنهميري، وعلى ذريتي وباطني وظاهري، أمررتك فانصبحت فيها الحصى على معاشي ومعادي، وعلى ذريتي وباطني، يا جميل الصنع يا من كلما دهم الأمر جل ما دهما، يا غياث المستغيثين ويا ماضي الحكم إذا ما حكم، نفس الأمر علينا سرعة إن ذا الأمر علينا عزوما، نفس الأمر علينا سرعة نفس الأمر علينا سرعة إن ذا الأمر علينا عزوما، واستجب منا دعانا يا رحمن يا كريما أنت رب الكرى، وصلاة الله تشى المصطفى من إلى الحق دعانا كرما، وعلى الآل والصحب عد ما لا مع البرق ومزن قدها.
أولا بشكر فضيلة الدكتور محمد وأشكركم جميعا، وأدعو الله تبارك وتعالى أن يحفظكم ويرعاكم. اللهم بارك في الدكتور محمد وجهوده، وفي نهضة الوطن، وفي جميع الشباب الحاضرين، وفي أهل إندونيسيا جميعا. اللهم وفقهم لما فيه رضاك. اللهم أعنهم على ما هم بصدره من نشر العلم والدين. اللهم انفعنا بما علمتنا. اللهم علمنا ما ينفعنا. بارك الله فيكم وعليكم، وهداكم وهدى بكم، وجعلكم هداة مهديين، آمين. اللهم بارك في هذا المكان المبارك وفي القائمين عليه من إداريين ومدرسين ودارسين ودارسات. واللهم بارك في فضيلة الدكتور محمد وجزيه خير الجزاء. بارك الله فيكم يا أبنائي. وفي هذا اللقاء المبارك أشعر بفرحة كبيرة في وجودي بين أبنائي وأحبابي وأهلي وأخي الكريم فضيلة الدكتور محمد والإخوة الكرام جميعا. بارك الله فيكم وطبتم وطاب ممشاكم. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم علمنا ما ينفعنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأكرر شكري لكم جميعا ولفضيلة الدكتور محمد وللقائمين على نهضة الوطن جميعا. أدعو الله أن يبارك فيكم ويرعاكم ويعينكم على ما أنتم بصدده من نشر العلوم والشرع. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.